Agus fàilte oirbh gu Speaking Our Language, gu prògram 66 à Earra-Ghàidheal. Tha mise aig Caisteal Dhùn Stànais faisg air an Òban an-dràsta, agus bidh mi a' bruidhinn ri dotair às an Òban a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig. Agus bidh dotair à Tiriodh ag innse dhuinn mun obair aige agus mu a bheatha. Welcome to Speaking Our Language, programme 66. I'm at Dunstaffnage Castle here near Oban, and I've come to Argyll to meet two doctors who are learning Gaelic. We'll also be discovering how to talk about knowing people. An toiseach, èistibh airson an aithne dhut. Do you know? An aithne dhut. We use this when we're talking about people. So, for example, the question might be, an aithne dhut Màiri? Do you know Màiri? And the response to it would either be, 's aithne, yes, I do know, 's aithne, or chan aithne, no, I don't know, chan aithne. Èistibh a-nis. Seo an-diugh dhut, am aithne dhut i? Chan aithne. 'S aithne. 'S e Sandra Chaimbeul an t-ainm a th' oirre. Tha i làn dhi fhèin. Chan eil mi a' smaoineachadh gum bruidhinn i riut. Tha mise cinnteach gum bruidhinn i rium. Saoil, Ailean. Carson nach tèid thu a bhruidhinn rithe ma-thà? Thig sinne còmhla riut. Ò, cha tig. Thèid mi ann leam fhìn, bidh barrachd seans agam. An aithne dhuibh am fear dubh sin? 'S aithne, sin Ailean Mac an t-Saoir. Dè tha ceàrr air? Ò, tha e làn dheth fhèin, bha Raghnaid a' dol a-mach leis, cha bhiodh e a' dèanamh càil ach a' bruidhinn mu dheidhinn fhèin. Bhiodh Seònaid a' dol a-mach leis cuideachd, ach cha b' urrainn dhi cur suas leis. Tha mise a' smaoineachadh gun còrd e ris a bhith a' dol a-mach leis. Tha e snog. Ò, seall, tha e a' tighinn a-nall. Bithibh modhail. Hi, 's dòcha gur aithnich thu mi. Is mise Ailean Mac an t-Saoir. Is mise Sandra Chaimbeul. Tha mi cinnteach gun còrd e riut bruidhinn rium, tha mise ag obair air na plèanaichean. Tha mise cinnteach gun còrd e riutsa bruidhinn riumsa. 'S e model a th' annam. Thugainn seisean deoch. An aithne dhuibh i? Do you know her? An aithne dhuibh i? 'S aithne, yes. 'S aithne. Chan aithne, no. Chan aithne. 'S dòcha gur aithne dhut mi. Maybe you know me. 'S dòcha gur aithne dhut mi. 'S dòcha gum bruidhinn i ris, no 's dòcha gun toir i sgleog dha. Nise, thuirt na balaich gun robh Sandra làn dhi fhèin, full of herself, làn dhi fhèin. Agus thuirt na càirdean aig Sandra gun robh Ailean làn dheth fhèin, full of himself, làn dheth fhèin. Èistidh sinn riutha a-rithist. Seo an-diugh dhut, am aithne dhut i? Chan aithne. 'S aithne. 'S e Sandra Chaimbeul an t-ainm a th' oirre. Tha i làn dhi fhèin. Chan eil mi a' smaoineachadh gum bruidhinn i riut. Tha mise cinnteach gum bruidhinn i rium. Saoil, Ailean. Carson nach tèid thu a bhruidhinn rithe ma-thà? Thig sinne còmhla riut. Ò, cha tig. Thèid mi ann leam fhìn, bidh barrachd seans agam. An aithne dhuibh am fear dubh sin? 'S aithne, sin Ailean Mac an t-Saoir. Dè tha ceàrr air? Ò, tha e làn dheth fhèin, bha Raghnaid a' dol a-mach leis, cha bhiodh e a' dèanamh càil ach a' bruidhinn mu dheidhinn fhèin. Bhiodh Seònaid a' dol a-mach leis cuideachd, ach cha b' urrainn dhi cur suas leis. Tha mise a' smaoineachadh gun còrd e ris a bhith a' dol a-mach leis. Tha e snog. Ò, seall, tha e a' tighinn a-nall. Bithibh modhail. Hi, 's dòcha gur aithnich thu mi. Is mise Ailean Mac an t-Saoir. Is mise Sandra Chaimbeul. Tha mi cinnteach gun còrd e riut bruidhinn rium, tha mise ag obair air na plèanaichean. Tha mise cinnteach gun còrd e riutsa bruidhinn riumsa. 'S e model a th' annam. Thugainn seisean deoch. Anns an ath phìos cluinnidh sibh daoine a' bruidhinn mu dhaoine eile. Èistibh airson 's aithne dhut, you know, and chan aithne dhomh, I don't know. You'll also hear nach aithne dhut, do you not know? Nach aithne dhut. Èistibh a-nis. Agus 's aithne dhut Donella agus Fearchar? Chan aithne dhomh idir iad. 'S aithne. Chan aithne. 'S aithne, bha Fearchar anns an sgoil còmhla rinn. Chan eil cuimhne agam air idir. Seall, sin Fearchar. Tha mi cinnteach gur aithne dhut e. Chan aithne. Chan aithne. Nuair a bha sinn anns an sgoil, bhiodh Fearchar a' faighinn strap a h-uile latha. Cha robh strap aig Miss MacÌomhair idir. 'S e Miss MacQueen an t-ainm a bh' oirre, agus bha strap aice. Seo. Miss MacQueen. Nach aithne dhut idir i? Chan aithne. Chan aithne dhomh duine anns an dealbh seo. Ò, bhobh, a bhodaich, tha thu a' fàs sean. Màiri Anna Stiùbhart, mise a-nis, Eilean Mhuile, cò tha sin? Chan aithne dhuinn duine ann am Muile. Chan aithne. Chan eil fhios agam cò às a thàinig na dealbhan seo idir. Ach bha iad snog co-dhiù. Bha, agus chunnaic thu do charaidean Donella agus Fearchar. 'S aithne dhut Donella. You know Donella. 'S aithne dhut Donella. Chan aithne dhomh iad. I don't know them. Chan aithne dhomh iad. Nach aithne dhut i? Don't you know her? Nach aithne dhut i? Chunnaic sinn bodach agus cailleach an sin. Bodach, an old man, bodach, agus cailleach, an old woman, cailleach. Èistidh sinn a-rithist. Agus 's aithne dhut Donella agus Fearchar? Chan aithne dhomh idir iad. 'S aithne. Chan aithne. 'S aithne, bha Fearchar anns an sgoil còmhla rinn. Chan eil cuimhne agam air idir. Seall, sin Fearchar. Tha mi cinnteach gur aithne dhut e. Chan aithne. Chan aithne. Nuair a bha sinn anns an sgoil, bhiodh Fearchar a' faighinn strap a h-uile latha. Cha robh strap aig Miss MacÌomhair idir. 'S e Miss MacQueen an t-ainm a bh' oirre, agus bha strap aice. Seo. Miss MacQueen. Nach aithne dhut idir i? Chan aithne. Chan aithne dhomh duine anns an dealbh seo. Ò, bhobh, a bhodaich, tha thu a' fàs sean. Màiri Anna Stiùbhart, mise a-nis, Eilean Mhuile, cò tha sin? Chan aithne dhuinn duine ann am Muile. Chan aithne. Chan eil fhios agam cò às a thàinig na dealbhan seo idir. Ach bha iad snog co-dhiù. Tha Eilean Chearra mu choinneamh an Òbain agus tha mi a' dol a-null ann an-dràsta. Anns an ath phìos cluinnidh sibh, a bheil thu eòlach air? Do you know? But this is slightly different to an aithne dhut in that it implies greater acquaintance. For instance, you could say, 's aithne dhomh Calum, ach chan eil mi eòlach air. I'm acquainted with Calum, but I don't really know him. You'll also hear fan sàmhach. Be quiet. Fan sàmhach. Èistibh a-nis. An aithne dhut na daoine ann an Taigh na h-Aibhleid? Tha mi eòlach air a h-uile duine aca. A bheil thu eòlach air na daoine a bhios a' leughadh nan naidheachdan? Ò, tha. Bidh sinn a' dol a-mach còmhla airson pinnt a h-uile Dihaoine. Smaoinich. Seall am fear ruadh sin. Esan air prògram na saor-làithean. A bheil thu eòlach air? Ò, tha. Tha sinn ag obair san aon oifis. Dè an t-ainm air? Tha, Brian Burnett. 'S e, Brian. Tha e neònach nach do bhruidhinn e. Saoil an toir e dhomh autograph? Och, tha mi cinnteach gun toir. Thalla a-nis. Tha e trang. Cha bhiodh tìde aige. Co-dhiù, cha bhi thu ag iarraidh autographs air daoine ma bhios tu eòlach orra. Well. Seall, sin Màiri Stephen à Chartbite. Fan sàmhach. A bheil thu eòlach oirre-sa cuideachd? Ò, tha. Tha mi eòlach oirre. Tha mi eòlach air a h-uile duine seo. Carson nach do bhruidhinn i? Chan eil fhios agam. 'S dòcha nach fhaca i mi. Chunnaic i thu cuideachd. 'S dòcha gu bheil a sùilean goirt. Chan eil e eòlach oirre idir. Chan eil e eòlach air duine a-staigh an seo. Oh, sorry I'm late. Where are we going for lunch? Tha mi eòlach air a h-uile duine aca. I know them all. Tha mi eòlach air a h-uile duine aca. Fan sàmhach. Be quiet. Fan sàmhach. Chan eil thu eòlach air duine. You don't really know anyone. Chan eil thu eòlach air duine. Bha mise a' smaoineachadh nach robh e eòlach air duine cuideachd. Èistibh sin a-rithist. An aithne dhut na daoine ann an Taigh na h-Aibidh? Tha mi eòlach air a h-uile duine aca. A bheil thu eòlach air na daoine a bhios a' leughadh nan naidheachdan? Ò, tha. Bidh sinn a' dol a-mach còmhla airson pinnt a h-uile Dihaoine. Smaoinich. Seall am fear ruadh sin. Esan air Prògram na Saor-Làithean. A bheil thu eòlach air? Ò, tha. Tha sinn ag obair san aon oifis. Dè tha air a bhith? Tha, Brian Burnett. 'S e, Brian. Tha e neònach nach do bhruidhinn e. Saoil an toir e dhomh autograph? Och, tha mi cinnteach gun toireadh. Thalla a-nis. Tha e trang. Cha bhiodh tìde aige. Co-dhiù, cha bhi thu ag iarraidh autographs air daoine ma bhios tu eòlach orra. Well. Seall, sin Màiri Stephen à Chartbite. Fan sàmhach. A bheil thu eòlach oirrese cuideachd? Ò, tha. Tha mi eòlach oirre. Tha mi eòlach air a h-uile duine seo. Carson nach do bhruidhinn i? Chan eil fhios agam. 'S dòcha nach fhaca i mi. Chunnaic i thu gu dearbh. 'S dòcha gu bheil a sùilean goirt. Chan eil i eòlach oirre idir. Chan eil i eòlach air duine a-staigh an seo. Oh, sorry I'm late. Where are we going for lunch? Tha mise anns an Òban a-nis, còmhla ri Donna NicLeòid. Dh'ionnsaich Donna a bhith na dotair an seo san Òban. Chanainn-sa gun còrdadh e ri duine sam bith a bhith ag obair an seo. An do chòrd e riutsa? Chòrd, bha e sgoinneil. Glè mhath. Nise, tha Donna a' dol a dh'innse dhuinn mun obair aice an seo, agus tha dotair eile againn air a' phrògram, an Dotair John Holliday à Tiriodh, agus èistidh sinn riuthasan an-dràsta. 'S mise Donna NicLeòid. Rugadh mi ann an Glaschu, ach bha m' athair à Leòdhas agus mo mhàthair às na Hearadh. Bha mi a' cluinntinn Gàidhlig gu leòr nuair a bha mi òg, agus bha mi airson tuigsinn dè bha daoine ag ràdh. Thòisich mi air Gàidhlig ionnsachadh aig an taigh ann an 1982. Rinn mi cùrsa Higher airson luchd-ionnsachaidh. Tha mi ag obair nam dhotair a-nis, agus tha e a' còrdadh rium a bhith a' coimhead an dèidh dhaoine. Uaireannan bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig ri daoine a tha tinn. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin gan cuideachadh. Agus tha mi cinnteach gu bheil e a' còrdadh riutha. Nuair a bha mi ag ionnsachadh a bhith nam GP, bha mi a' fuireach anns an Òban. Chòrd sin rium gu mòr. Nuair nach eil mi ag obair, 's toil leam a bhith a' seòladh, a' falbh air bicycle agus a' coiseachd anns na monaidhean. Tha an t-Òban glè mhath airson rudan mar sin, oir tha Earra-Ghàidheal cho brèagha. Dh'fhàg mi an t-Òban o chionn ghoirid agus tha mi air ais ag obair ann an Glaschu. 'S toil leam Glaschu, ach bidh mi ag ionndrainn an Òbain agus Earra-Ghàidheal. Bha e uabhasach math a bhith a' fuireach ann. Is mise John Holliday. Rugadh mi ann an Chelmsford, Essex, agus tha mo bhean à Sasainn cuideachd. Cha robh teaghlach no càirdean againn aig an robh Gàidhlig. Thàinig sinne a dh'fhuireach a Thiriodh anns a' bhliadhna 1986. Tha mi ag obair nam dhotair an seo. Thòisich mi air a' Ghàidhlig ionnsachadh nuair a thàinig sinn a Thiriodh. Bhithinn a' dol do chlasaichean air an oidhche. Bhithinn ag èisteachd ri teipichean nuair a bhithinn a' falbh anns a' chàr agus bhithinn a' bruidhinn ri daoine anns an eilean. Mura biodh Gàidhlig agam, bhiodh e doirbh m' obair a dhèanamh ceart. Chaidh mo bhean dhan sgoil anns a' Chuimrigh agus dh'ionnsaich i Cuimris an sin. Tha mo bhean ag obair aig a' phost athar agus tha Gàidhlig aice a-nis cuideachd. Tha mac agus nighean againn agus tha iadsan a' dol dhan sgoil Ghàidhlig ann an Tiriodh. Bidh sinn a' bruidhinn na Gàidhlig aig an taigh. Nuair a bha mise anns an sgoil, cha robh ùidh agam ann an cànanan idir. Ach nuair a dh'fhàg mi Sasainn, chaidh mi ag obair ann an Astràilia. Bha mi ag obair leis na h-Aborigines, agus dh'ionnsaich mi an cànan aca. Cha robh e furasta, ach ghabh mi ùidh ann an cànanan an dèidh sin. 'S toil leam ceòl gu mòr. Bidh mi a' cluiche na fìdeag agus tha mi air comataidh Fèis Shìtheach. Anns an ath phìos cluinnidh sibh a' cumail a' phàrtaidh, holding the party, and ged a dh'fhanadh sibh an seo, even though you stayed here. You'll also hear chan fhaigheadh sibh a-steach, you wouldn't get in. Chan fhaigheadh sibh a-steach. And nan rachadh sibhse, if you went, nan rachadh sibhse. Èistibh a-nis. Thuirt mi ribh nach eil sibh a' faighinn a-steach. Ach 's aithne dhuinn dè tha cumail a' phàrtaidh. 'S e balach a tha cumail a' phàrtaidh. Tha e a-muigh uairean feasgar. Ged a dh'fhanadh sibh an seo gu 3 uairean sa mhadainn, chan fhaigheadh sibh a-steach. 'S aithne dhòmhsa am balach a tha cumail a' phàrtaidh. Bha sinn ann an aon chlas anns a' cholaiste. Tha sin ceart, agus tha mise eòlach air cuideachd. Bha sinn a' dol a phòsadh, ach bha a mhàthair ag ràdh gun robh sinn ro òg. Tha mi a' creidsinn gun canadh a mhàthair sin ceart gu leòr. Ach 's aithne dhòmhsa na daoine a tha a-staigh an sin aig a' phàrtaidh ge-tà. Tha mi a' creidsinn sin. A bheil sinn a' faighinn a-steach ma-thà? Chan eil. Carson? Chanainn gu bheil sibh car òg airson pòsadh. Ged a dh'fhanadh sibh an seo, even though you stayed here. Ged a dh'fhanadh sibh an seo, chan fhaigheadh sibh a-steach, you wouldn't get in. Chan fhaigheadh sibh a-steach. Nan rachadh sibhse a-steach an sin, if you went in there, nan rachadh sibhse a-steach an sin. Cò aige a tha fios? 'S dòcha gun còrdadh pàrtaidh mar sin ris na boireannaich. Èistidh sinn riutha a-rithist. Thuirt mi ribh nach eil sibh a' faighinn a-steach. Ach 's aithne dhuinn dè tha cumail a' phàrtaidh. 'S e balach a tha cumail a' phàrtaidh. Tha e a-muigh uairean feasgar. Ged a dh'fhanadh sibh an seo gu 3 uairean sa mhadainn, chan fhaigheadh sibh a-steach. 'S aithne dhòmhsa am balach a tha cumail a' phàrtaidh. Bha sinn ann an aon chlas anns a' cholaiste. Tha sin ceart, agus tha mise eòlach air cuideachd. Bha sinn a' dol a phòsadh, ach bha a mhàthair ag ràdh gun robh sinn ro òg. Tha mi a' creidsinn gun canadh a mhàthair sin ceart gu leòr. Ach 's aithne dhòmhsa na daoine a tha a-staigh an sin aig a' phàrtaidh ge-tà. Tha mi a' creidsinn sin. A bheil sinn a' faighinn a-steach ma-thà? Chan eil. Carson? Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas. Last week, Kate was losing patience with Murchadh. This week, he loses patience with her while she helps out Bill and Iain at Càirdeas. Chan eil thu deiseil airson obair fhathast, Iain. Thalla dhachaigh, bidh mise ceart gu leòr leam fhìn. Tha mi deiseil, Bill, agus tha mi gam chuideachadh fhèin cuideachd. Uill, ma tha thu cinnteach. Tha deagh chàirdean agad. Tha, tha mi fortanach, nach eil? Bha Kate uabhasach ìseal aig an tìodhlacadh, ach bha i math dha-rìribh an-dè, rinn i biadh dhomh. 'S e deagh charaid a th' innte. Na caill i. Cha chaill. Tha i a' tighinn an seo a-nochd le biadh dhan dithis againn. Uill, gheibh i fàilte bhuamsa gun teagamh. Càit a bheil a' chailleach a-nochd, ma-thà? Aye, aye. Tha e ceart gu leòr, a Mhagaidh. Chan eil cabhag orm. Tha tìde gu leòr agam. B' àill leibh bruidhinn le boireannach? Tha mi duilich. Chan eil boireannach ag obair a-nochd. Chan eil. Dìreach mi fhìn agus fear eile. Kate. Fuirichibh dà dhiog, a Mhagaidh. Bidh boireannach ann a-nochd. Nam fònadh sibh air ais ann an leth-uair a thìde, an dèanadh sibh sin? Caisteal gun ùidh. Ceart. Boireannach nach robh airson bruidhinn le fireannach. Tha mi an dòchas gun tig Kate a-nis. Thuirt i gum biodh i an seo mu leth-uair an dèidh 8. Bhiodh e math nam biodh cuideigin eile againn co-dhiù. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' dèanamh cus. Eadar an taigh 's am banc is Càirdeas. Cha b' urrainn dhomh innse dhut cuin a chaidh mi a-mach airson deoch. Bheil fhios agad, Iain, tha mi a' smaoineachadh gum bi mi fhìn a' fònadh gu Càirdeas, feuch an èist cuideigin rium. Tha mise ag èisteachd, Bill. Tha, a-rithist. Fàilte gu Càirdeas, a Cheit. 'S aithne dhut Bill, nach aithne? 'S aithne, ciamar a tha sibh, Bill? Fada nas fheàrr o thàinig thusa. Mise cuideachd. Dè tha sibh a' ciallachadh? Siuthad, Iain. Uill, bha boireannach Magaidh air a' fòn. Bha i ag iarraidh bruidhinn, ach cha bhruidhneadh i riumsa. No riumsa. Ò, carson? Thuirt i gum bruidhneadh i ri boireannach, ach cha bhruidhneadh i rium idir. Tha sibhse airson gu... Tha. Ò, cha b' urrainn dhomh. B' urrainn. Cha b' urrainn. Chan urrainn dhomhsa smaoineachadh ceart an-dràsta. Cha d' urrainn còmhnaidh a cheart do dhuine sam bith. Smaoinich thusa, a Cheit. Tha Murchadh agad, tha Iain agad, dh'fhaodadh tu ràdh gu bheil mise agad. 'S dòcha nach eil duine sam bith aig Magaidh. Nan èisteadh tu rithe, bhiodh sin gu leòr. Iain, freagair thusa am fòn. Cha fhreagair. Bill! Halò? Càirdeas? Dè nì sinn dhuibh? Uill, a Mhagaidh, is mise Kate. Tha tìde gu leòr agam. Siuthadaibh. Uill, sin e bhuamsa airson seachdain eile. An ath thuras bidh mi ann an Loch Abar. That's it for this week from Argyll. Next week I'm going to be in Lochaber, where we're going to be reminiscing. Agus bidh mi a' bruidhinn ri duine eile a tha a' bruidhinn ar cànan. Until then, mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to: An aithne dhuibh i? An aithne dhuibh i? 'S aithne dhut Donella? 'S aithne dhut Donella? Chan aithne dhomh iad. Chan aithne dhomh iad. Nach aithne dhut i? Nach aithne dhut i? Tha mi eòlach air a h-uile duine aca. Tha mi eòlach air a h-uile duine aca.